Ndabaramukije cyane bakunzi ba Ntamburi Data TV na cyane mwebwe bakunzi ba kino kiganiro cacu yaga muganga amagara meza ko kubwa neza no kubanirwa mu byanyu no mu banyaho muherereye hose muri kano kanya nivyo ndabipfurije. Ndabahaye ikaze muri kino kiganiro yaga muganga musanzwe mushikirizwa mwateguriwe na jewe Janvier Manirambona, tukaba tugomba tukibashikirize ngaha nyene ku kazi kacu ka misi yose muri pharmacie Kaze Kinama iri hakurya y'ingoro y'ubwami y'ivyabona vya Yehova, Eglise Mbosale canke se Eglise y'abatemo de Jehova. Hanyuma kandi akaba ari kuri Ave Maria novuga ngo kugicumi aho hose canke kuri Nueva Vista, aho hose nibaza yuko hamenyekana hazwi hamenyerewe. Umuntu avuze aho hantu hose ku muntu amaze gushika ngaha mu Kinama arashobora gucagira ahamenya kumbure. None rero nuko turafise imiti turabaye ikaze kugira ngo bivanye n'umutima wandikiwe canke bivanye n'ikibazo kijanye n'amagara y'abantu kiri ku rwego rw'ivyo dushoboye turabakira tukabumviriza tukabatunganiriza. Ari bisaba naho ko muja mu Buhindi n'ahandi kumbure murazi ko ari inzego zibijejwe, umwe wese muco ajejwe muco ashoboye no muco yemerewe n'amategeko. None rero nuko ni jewe Janvier Manirambona muteramanye mwateramanye muri kino kiganiro tugomba tubashikirize igice ca kabiri. Igice ca mbere twavuganye ku mabi ategwa no gukoresha amaekutere umwanya muremure kandi kuri volume niniya canke volume ndenzarugero. Twarabonye amabi, ingorane, ingaruka mbi zishika ku ngaruka mbi indwi canke se ku mabi indwi ashobora guterwa nuko umuntu akoresha ekutera umwanya muremure kenshi gashoboka imisi yose, hanyuma ugasanga akoresha kandi volume niniya. Twaraboneye hamwe yuko ama ekutere novuga ngo kuyakoresha kuguma kwiyongera mu bantu, aho usanga umengo ni style, umengo na ka griffe, umengo na ka poster, umengo biraryoshe, umengo biratuma umuntu aberwa, umengo n'amajambere, umengo novuga ngo n'ukwerevuka no gusirimuka. Ko binkundi reka ngo ndayivuge twigaze gusengana n'umuntu. Uyo muntu rero araja muri kaminuza, twe ni kwaje muri kaminuza. Agarutse rero umunsi umwe rero duhurira mu ahantu hamwe. Rero yarafise telefone, gico gembere ngo nta telefone nari bwatunge. Hanyuma rero baravuga ngo uburya nyene urumva byane by'impanuro zo mu gikizwa zo mu giporoti. Avuga yerekana yuko wewe kubwagakiza atamaye kutera akoresha mugata bire kubera yuko ari bibi, abire kubera ko nyene umenga babikora, umenga bumviriza mu mayekutera abagenda na mayekutere, umengo na mafyeri, umengo biramukura ku Mana. Hanyuma rero ngo barabimubwira bakabimusaba ngo ariko vraiment ufite telefone nziza nk'iyo ngo bigenda gute ngo ntukoresha amayekutere. Urumva nyene ngira ngo muri ico gihe cabo ngira ngo byari bigezweho umuntu adakoresha ekutere muri kaminuza, ngira ngo bamubona ko mbere ko ari ntuzeye na cyane ko wumva amatelefone ariho yarakiri karatera imbere. Ico gihe ndababwira nta Android zari zihari. Ndavyibuka ko hari amatelefone n'uvango ya za Samsung ko mbure zijya bazinga bakazingurura gutyayi, wasanga nyine zimeze ukuntu, ariko mugaba ama Android nta yarahari. Muri ico gihe n'amasoneri ntiyari meza, ariko umuntu yaguze zijya za Samsung bazinga bakazingurura gutya, hari zari zifisha amasoneri meza ku buryo niyivuze wamengo ntugomba yuko yo kwita wamengo worikana nyine kagomba ivuga. Hanyuma mugabo uyo muntu mu nyuma ndamubona ku mafoto mu nyuma, ahubwo rero yakubise mu za ekutere. Ndamubona ku mafoto ko mbure nyine urabona ko izina mbuga gurukana bumenyi. Hanyuma ndavyibuka yuko yari yavuze yuko umengo kuno ariko mugabo urabona hari ibintu umuntu akora ubu canke adakora ubu kubera ariko kuri novuga ngo kujanye n'ibihe agize arimwo abayemo. Rero mugabo mu vy'ukuri ngaha tuzabona kuvuga yuko izi ekutere amabi yazo, ingaruka mbi zazo zerekeye umwanya muremure umuntu azikoresha mu matwi, kandi zerekeye volume ndende umuntu akoresha, ziterekeye ibindi byo kuvuga ngo ni gisirimu nibiki ngurabireka ngo yeye ni by'aba people oyaye. Uko twese turazi igikorwa c'ama ekutere
koko mbere umuntu abashatse kugira ngo avyumvirize biciye muri ekuteri mu gata wundi muntu bariko barabisangira cyangwa se bariko barabisabikanya. None rero twarabonye rero mu kiganiro cejo haheze twararabiye hamwe ayo mabi indwi aterwa no gukoresha ama ekuteri. Hanyuma rero ubu muri kino kiganiro cacu tuzabona kuvuga ibintu bitanu kumbure novuga ngo bigize impanuro muri rusange umuntu yokoresha. Nizihe mpanuro zotwereka ingene twokwifata kandi twokoresha ama ekuteri. Impanuro ya mbere ivuga ngo nuko umuntu mu gukoresha ekuteri kuko ubwazo simbi mu vyumve neza, ahubwo ikibi ni ingene zikoreshwa hamwe n'urugero cyangwa se umwanya umuntu azikoresha ko kubera ko tubona nyene yuko dushobora guhungabanya bitari bike ku magara yacu. Twongera tubatumira kandi mwebwe bashasha hagati aho twifuza yuko mwebwe bashasha mwofunda kuri sabona cyangwa subscribe kugira ngo bikunde muze muraronka ibiganiro byacu. Iki kiganiro yaga muganga kivugwamwo impanuro nyinshi cyane gusa zerekeye amagara yacu, ngene twozigama twobungabunga amagara meza, ingene twozitira tutaronerwa, ingene twokwirinda indwara n'ingene twokwivuza iyo tubonye ibimenyetso bisa n'ivyo twabwiwe muri bino biganiro cy'umuntu yoca akora ko kugenda kwa muganga. Turavuga ku biganiro bitari biki. Ikiganiro gitondo gishasha ni ikiganiro cy'ijambo ry'Imana, twipfurizanya igitondo gishasha kandi duhana ijambo umuntu yokwirirwa na rikaba ijambo ry'umunsi rikaba impamba y'umunsi. Turavugana no mu kiganiro umutima w'ubugingo, inyigisho mu buryo bwiramvuye zifatiye kuyoboka Imana. Hanyuma kandi turavugana no ku kiganiro kivuga ngo ni utuntu n'utundi, impanuro rusange, twibutsanya twongera twigishanya kubijanye n'ubuzima bwa misi yose, byodufasha kwiteza imbere, byodufasha kwifata neza, byodufasha kubana n'abandi neza. Ikintu ca mbere rero tubonye yuko umuntu ngo yogabanya le volume akoresha, réduire le volume. Aho naho bivugwa ngo burya ngo umuntu ariko arakoresha ama ekuteri ngo ntakwiye kurenza ngo n'imiburiburi ngo 60%. Umuntu ntakwiye kurenza ngo ibice 60 vya volume yose y'iyo appareil. Muvyumve neza, appareil yawe iri kubaduza volume irakwereka. Mbere ku matelefone ho barakwereka ngo ukoresheje ngo ntuzeye irenze ngaha birashobora konona amatwi, birashobora konona ntuzeye. Hariho volume ku telefone jembo iyo nkoresheje ntuzeye volume barabinyereka, cyangwa se nshize nko kuri bluetooth radio kenshi ufata telefone nkavuza kuri bluetooth ya bafre ikavugira muri bafre, kubera ko bo rero baba babona umengo biriko bisohokera muri ekuteri, baca bakubwira ngo iyi volume numva imbere yo kurengana iyo volume hari ama appareil abanza kugira abanza kugusaba kwemeza, wemeje ko birenga kurumva nta kundi bobo bagize bakugabishije. Rero ngo umuntu akwiye kugabanya volume y'ivyo ariko arumviriza ku buryo ngo adashobora kumviriza ibirenza volume ifise ibice 60% vya volume yose. Aho mbere jeho numva umengo ni niniya. Umuntu ahubwo yari akwiye kumviriza ngira ngo ahubwo ni ku bice 40 ingahe kwijana, ntashikiyo hose. Nko muhandaba nkaya ma video amwe muhanumviriza ngaha muri bafre muhansanga ntarenza 20%. Mugabivanye na audio umuntu ariko arakorera ko harege bishuka ugasanga iyo volume naho shikana ku 40 cyangwa se 60 ntangorana, ariko mugabo umuntu ntakwiye kurenza ibice 60 vya volume y'ama ekuteri yiwe, kubera bitabaye gutoya bishobora guhungabanya ibitari bike mu bijanye n'ingene umuntu yumva. Umuntu agatahura na zangaruka mbi zose twavuga mu kiganiro cy'ubwa mbere zerekana ingaruka mbi zo gukoresha ama ekuteri. Aho rero no kuvuga yuko ubigize gutyo ukumviriza kuri volume igendeka itwarika bizogufasha. Hanyuma mu ntunge numva umengo yari akantu k'agakorora narya turi mu gihe cici intumo ni kurumva nyine nikaburamwo kubera usanga hari ibintu bikorwa na ma pollen cyangwa ibintu nyine nk'ivyo. Rero impanuro igira kabiri yodufasha kwirinda
kugira ngo ntiduhave tugira ingaruka mbi zitewe nuko umuntu akoresheje ama ekuteri umwanya muremure canke ijwi rininiya, ngo umuntu akwiye kugabanya umwanya amara ariko arumviririza mu ma ekuteri. Nk'abantu musanzwe mwumviriza ibintu mukoresheje ama ekuteri, iyi mpanuro irakomeye cyane. Tubonye ko bwa mbere mukwiye kugabanya lo volume, ntimushobore kurenza ibice 60%. Mugabo nka jewe ho nababwiye ko bivanye na audio iriko iravuzwa, hariho yaba ayo mavideo n'ibindi kuri bafu murasanga ntorenza ibice 20%. Hari izindi usanga ari mpaka shikana ku bice 40%. Mugabo si kenshi ndengana senkani gusa, kandi mba ndiko numviriza ibiri mu mashini ndavyumviririza muri bafu. Muravyumva yuko cyumvikana rero yumviye mu gutwi hoho rero ushirayo 60 canke se birenga kwijana bya volume, urumva ko ari ikibazo gikomeye cyane. Jewe ndiko ndabashikiza kino kiganiro kuva na kera narindi sinshobora kumarana ekuteri mu matwi iminota 30, ntibikunda. Nibaza ko nimba narashakaza nk'iminota nka 10 naho nyene noba nari ninanasi, muranca numva nyine umengo ndababara, umengo ndaribwa mu matwi, numva nyine kumengo umuriro uraka ukuntu nyine. Rero ngo umuntu akwiye kugira icyo bavuga ngo ni limiter la durée d'écoute. Nushira karimbi ni wigerere umwanya ukoresha ama ekuteri cyangwa se wumviriza ama ekuteri. Bavuga ngo faire des pauses régulières pour reposer les oreilles. Ngo muri kuno kwigerera umuntu akwiye kugira ngo kuzacishamwe akaruhuka, ukumviriza mugabo ntumara umwanya muremure uri kurumviririza ucishije muri ayo ma ekuteri. Gereranya hanyuma uruhuke, ureke amatwi nayo aronka akayaga, aruhuke yoroherwe. Ibintu nyene nk'ivyo. Impanuro igira gatatu muri zino mpanuro zitanu turiko turavuga ko niyo yuko ngo umuntu akwiye guhitamo, akwiye gucagura neza ubwoko bw'ama ekuteri akoresha. Kugira ngo hariho ama ekuteri bavuga ngo ni supra auriculaire, hakabaho n'ama ekuteri bita ngo n'ama intra auriculaire. Ubwo bwoko bubiri bw'ama ekuteri rero ngo aho butandukaniye ni hehe? Murabyumva bumva igifaransa. Ama ekuteri ari supra auriculaire najya ama ekuteri umuntu ashirako inyuma bw'abatinjiza hari indani. Hanyuma ama ekuteri nayo ari intra auriculaire, na ama ekuteri umuntu ngo yinjizamwe, ajya ama ekuteri umuntu acomeka indani, ashiramo indani kugira ngo afate. Cyane cyane nka yayo y'umuntu ubona novuga ngo ya bluetooth, akenshi uyambaye bisaba ko nyene ugobekamwe indani hari yayi ibintu nyene nk'ivyo. Ivyo rero ngo ni byiza ko umuntu ngo ahitamwo ama ekuteri meza nayo bavuga yuko ari ama ekuteri supra auriculaire. Ni ya ama ekuteri umuntu ashira inyuma, apana ibi ekuteri apana ama ekuteri umuntu yinjiza indani hari yayi ngo aze kuvugira hari indani. Urumva binashobotse mbere hari nayo usanga umengo umuntu amera nk'uwambara ku buryo usanga novuga ngo hacamwe akayaga, urumva ugutwi kukaronka akayaga, kugahema cyangwa se kugahumeka. Ni ukuvuga rero muze muri ama ekuteri ajya ama ekuteri bavuga ngo ni supra auriculaire y'inyuma, ubadiga kw'inyuma mugabo utagize ne ushobora no gusigaza aka espace akayaga kakagera kakarengana. Niyo meza kuko ayo mbere niyo hagize ibindi bivugwa hanze dans le monde extérieur cyangwa dans l'environnement, aya masone y'imiduga n'ibindi uravyumva, hanyuma gutyo ugaca nawe ugira nti beza ukirinda ko hobaho amasanganya. Tubonye yuko rero umuntu akwiye guhitamwa ama ekuteri supra auriculaire apana ama ekuteri intra auriculaire, kubera ajya y'indani ushiramwe indani aragira aba ari en contact direct avec le tympan, aba agenda nuvuga ngo neza akagira agakominikana cyangwa se akanovuga ngo agashikanye neza na neza hariya mu nyumviro. Nibaza ko ari inyumviro cyangwa se inyumviro ni inyumviro tympan mu Kirundi. Impanuro igira kane muri zino mpanuro zitanu turiko turababwira
ni yuko ngo umuntu akwiye kwirinda gukoresha ama ekutere mu bibanza birimwo urwamo rwinshi, ibibanza birimwo uruja n'uruza novuga ngo rwinshi. Kubera iki? Twarabonye yuko umuntu ariko arakoresha ama ekutere ntiyumva amasone, ntiyumva ko imodoka igomba imugonge, hari n'igihe yumva bamaze kumugonga canke nawe akagonga. Kubera iki? Ariko atwara imodoka yongera yumviriza ibintu muri ekutere, kandi ari ahantu hari abantu benshi, hari imiduga myinshi, hari ambuteyage. Urumva rero umuntu akwiye kwirinda cane gukoresha ekutere ahantu hari imiduga myinshi, ahantu hari abantu benshi, ahantu umuntu ashobora kugira isanganya atagonze agongwa, ahantu umuntu ashobora gusanga ni mwikorosi, ahantu nyine umuntu uvuga ngo habonekana ko by'ukuri utabaye maso, utabaye bivishira, ushobora gusanga hari ikibazo kihabaye. Aho hantu umuntu akwiye kwirinda kugira kudakoresha ama ekutere kugira ngo bikunde ntagirene ntahave asanga hari ikibazo bimukwegeye. Impanuro ya gatanu ariyo ya nyuma muri zino mpanuro zitanu twasema kubabwira, ni yuko ngo umuntu ngo akwiye ngo kwiyumviriza, akumviriza umubiri wiwe ico umusavye akagikora. Ngo burya umubiri wawe iyo wawuhaye volume nini, iyo wakoresheje ama ekutere umwanya muniniya, nawe urumva yuko uriko uritraumatiza, urumva ko uriko urihohotera, urumva ko uriko urigirira nabi, urumva yuko uriko uribabaza. Iyo mpamvu rero ngo umuntu akwiye kumviriza umubiri wiwe. Umubiri ugusavye guhagarika ugahagarika, ngo si vous ressentez des douleurs, iyo uri kurumviriza ibintu mu ma ekutere ukumva urababaye, ukumva ko hari ububabare mu gutwi uri kurumva, canke iyo wumva ko hariho ngo amasiflema twakora umuntu umva ngo umuyaga urinjira, umva ngo umuyaga wose ushikariya mu bwonko, iyo uri kurumva yuko usigaye wumva ibintu ari uko ikwegereye cane, umuntu avuze ari ku metero imwe canke zibiri ukumva ntumwumva neza, ukuvuga ko habayeho une baisse de l'audition. Ico gihe bisaba ko wiyumviriza umubiri wawe, hanyuma ukabona kumenya ibimenyetso umubiri wawe uri kurakwereka, bikwereka yuko uri kurabangamirwa, uri kurasinzikaza amagara yawe ukoresheje kumviriza ibintu mu ma ekutere. Kandi ngo iyo wumvise ivyo bimenyetso vyose bikwereka yuko hari ikibazo, umubiri uri kurakubwira ukumenyesha yuko ama ekutere ariko aratera umubiri wawe, ico gihe ngo cugabanya ubwo nyene volume canke ngo naho ucuziheba, kandi naho bivanye n'ico umubiri uri kurakubwira uce ukonsulta umuganga, uce ugenda kwa muganga wisuzumishe barabe ko hari ico bogufasha hakoreshejwe imiti kugira ngo kumbure ntuhave uba ikimuga burundu, ngo amatwi yawe ntabe acumva neza. Bakunzi ba kino kiganiro yaga muganga, akaryoshe ntigahora mwitama. Nizera yuko mwumvise impanuro zishikirizwa n'abahinga zodufasha, zofasha umuntu wese yamaze kwibasirwa, kwizizirwa no kumviriza ibintu akoresheje ama ekutere. Tubonye impanuro zitanu. Tubonye ko bwa mbere na mbere umuntu akwiye kugabanya volume ku rugero rwiza, ngo ntarenze ibice 60% vya volume yose ya telefone canke y'imashini ariko arumviririzako. Hanyuma tubonye ko bwa kabiri umuntu akwiye kugabanya cane, agashiraho akarimbi ntarengwa vyerekeye umwanya amara ariko arumviriza mu ma ekutere. Ubwa gatatu tubonye yuko umuntu ngo akwiye guhitamwo ama ekutere ucako ubwoko bwiza bw'ama ekutere. Mu bwoko bwiza bw'ama ekutere nabwo twabonye ko atari ya ma ekutere umuntu agobeka yinjiza hari indani mu matwi, aho gukora ama ekutere avugira inyuma, umuntu ngo ashobora kumera nk'uwambarira inyuma, ashobora no kugira no gushira impande yaho ntazibire mu gutwi, aho bakaba yorekana n'akayaga kakagirana kakarengana. Ubwa kane tubonye yuko ngo mu bibanza biguriyemwo abantu, imiduga, uruja n'uruza, umuntu akwiye kwirinda cyane gukoresha ama ekutere kubera ashobora gutuma habaho amasanganya, canke nawe akagirana agahura n'isanganya, adateje amasanganya abandi nawe ashobora gusanga nagize isanganya akagonga canke akagongwa.
ubwa nyuma aribwo dusozereye ko tubonye yuko umuntu akwiye kwiyumviriza kumviriza umubiri wiwe umusabye kureka amayekuteri akayareka, kuko iyo wumva ubabara, iyo wumva imiyaga, iyo wumva amajwi n'ibindi, iyo wumva hatangwe kugira igihe utumva umuntu akubwiye ikintu ari hafi yawe ari maka akwegere cyane, muri ico gihe kiba ari ikimenyetso cerekana yuko amagara yawe ageze ahatemba. Nuko rero mwari muteramanye na jewe Jean Imana Irambona, sanzwe ndabashikiriza kino kiganiro Yaga Muganga. Tuzosubira mu kiganiro Yaga Muganga c'ubutaha canke no mu bindi biganiro bisanzwe bicishwa kuri runo rubuga rwitwa Ntamvuyidahita TV. Ni agahwane.